Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Fu a pisten di wi e taki nownow so, dan presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga wan delegasia de na ini Amerikan kondre e taki. Fu den taki disi Granlanti e ferwakti bigi sani. Te wi e taki abra taki fu ministri go miti ministri, dan taki feni presi kba nanga den kondre leki Panama, Bhutan, Colombia nanga Chili. So Granlanti e luku nanga bigi ferwakti san e kmopo na ini den taki di den abi nownow so nanga Amerikan kondre. Nownow so EBS de na wroko e kenki lampu di de na strati. Den sa kenki den lampu disi nanga san wi e kari modern ledlampu, dati na lampu di sa gi moro bun faya, ma no sa kobroiki so furu stroom. A moni fu man drai a proyekti disi kmopo fu Caribbean Development Bank, èn den prati a proyekti disi na ini pisipisi. Fu na fosi pisi dan EBS sa kenki 8005 lampu na ini den distrikti Paramaribo, Wanica nanga Kauna. A ministeria fu Gosonta Fersi e kari sma di no man bai beibi papa, den swaki na monisei sobun, fu poti den nen na tapu a website fu a ministeria. Yu kan dyompo go baka yu computer, dan yu poti yu nen tapu a website efu yu no man bai beibi papa fu yusrefi. Den wan di kan poti den nen na den wan di abi yosiyoswan di sikrin fu dei bigin fu 1 mei di psa de fu a yari disi. Te yu poti yu nen na tapu a website, dan yu sa kisi wan sms noso wan app di sa ferteri yu pe yu kan go teki a beibi papa disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.